Takk fyrir að spila. Við erum síðast þig. Thank you.
enda að finna hvernig fucking feedback er. Heyri enda feedback. Þetta passa þetta. Hættu bara að berja svona fast. Við þurfum gert það. Ég sögðu það eins í hljófæriðsum við. Við fórum að bara einn tímann að ná eina yfir í kvart, ítastrikið og eina. Þú átt ekki að túna þessum hóknu. Þú átt ekki að spila þessum fast. Og það er rétt. Þetta á ekki að gerast. En þetta gerist. Hólum í sér. Eru búin að finna út af þessu? Hvernig eru þetta núna? Hvað er næsta lag? Ok, let's continue. Well, I feel like I'm in monitor. I don't know what I'm doing. Because if I like in monitor, I'm going to walk and say, oh, if I like I'm up by monitor, I'm going to walk and walk. Ennþá, þú verður að lækka bara í mómentum á sviðinu. Getum alveg eins að þetta er brandara eða tvo. Við hefum verið með við. Kanntu gróða? Getur... Holy shit, that's a good one. Thank you.
Takk fyrir að koma. Holy shit. Takk fyrir að koma. Það var gaman. Reykjur. Tökum við lögja eftir. Fucking gaman. Takk fyrir að lögja eftir spilum. Það var fucking good. Árnum við að spila. Getum við losað við þetta feedback? Getum við fyrir út hvað það feedback er? Gæðum við ekki verið hérna að þetta fara? Let's go!